Puthot NSCKL risim ke-ot akimi klempar asong keklangthu pen bang kethom atum police arideng kachingnang. Karbi Anglong raikom saikhi atum Paipai niphai 23 lapen 24 panini apharman Diphu lapen Deithor avaikang operation asai klemponsi pini Paipai niphai 24 arni non akimi keklangpon National Socialist Council for Karbi Longri mate thihek pen NSCKL pu klempar asong bang kethom abangphu atum aphan raikom saikhi atum kenep kangnangponlo. Kachingnang chek bang kethom atum aphan NSCKL amaiphu Deithor Bapuram Singnar arong Dimbeswar Saikia asopo Pabitra Saikia Teron, Diphu Panchayat Colony arong Biren Tokbi asopo Rahul Tokbi lapen Deithor Sarthe Ingti arong Lawrence Ingti asopo David Ingti pusi bang kethom atum aphanta Bokajan SDPO ahin pen pangthekpon. Latum arideng pen pistol bongthom, magazine humthom, amu kereng mu 21 longpon. Labangso kangnangpon ahut NSCKL amaiphu Pabitra Saikia Teron aphan ke raikom saikhi ahele amu kero pen ajok areng ahu sonanglo. Sitame raikom saikhi atum keso kelangji aphan pura Diphu Medical College along se langponbomlo pusi Bokajan SDPO ahin pen pherangke aphan birta nangpale. News report, TK News.